Makhal Mathel, Manipur. mayamgi nungynaba lijariba Makhal Mathel Manipur channel na mayambu ikoknona khoiromjari ngasisu mayamgidamakta manipuri horror story amamu puduna lakjari horror story asigi maming Dr.Sasinpande gi boot ani suba amadi aroiba saru wari asida hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari lenajadi aibana wakana thagatcharaga tabiriba singi nungynabagidamukta semjaba warini hojik mayamda khutol tamjari manipuri horror story Dr.Sasinpande gi boot ani suba amadi aroiba saru Sasinpande na boot chingbu amuktang karamna lakna sige haina khallaga lerakpa hapta ani henjalakle asumna mahakna wakhan khanduna tumina leikhi masida lekai khun adugi miyam aduna amaga Dr.Sasinpande gi maramda wari sanari khunjasing adugi maraktagi ahal amana hairi karinone Sasinpande si handakti mapan ipanga ithok thulakkhijene kayoraba janone ana ayeka yawba jalo mabo masida khunja amana mu hairi mama Dr.Sasinpande du ngaha nongma aikhoigi but thoi hainaba konung aduda ahing leklui hai numitugi nongalakpada yamna wana mayumda halaena hai numitudagi ngasi phau yumdagi mapan thoktri sini masida khunja ahan aduna amu hairi adudi konung aduda kari thingnarakpa jano but woknarakpa jalo aikhoisu nongtadi hangusidana mayam matam masida khunja mayamna amatta oina hoine yaine aikhoisu hangningdana leiramini ngasi ekta hangdurasi asumna khunja mayam adu Sasinpande gi manakta lakle matam masida Sasinpande du mamit uchillaga tuminna chokuri amada nga tharaga phamlaga lerami khunja an aduna Sasinpande bu kaurami adubu Sasinpande adu tuminna leikhi tasengbadi ahan aduna kauribadu taramde mahakna wakhan amada tawduna leiri masidagi Sasinpande gi mamana Sasinbu masa nomduna sasin haina kawi masida Sasinpande du yamna sathina khangni aduga machindagi hari kanano aina hojik kabudubu tabrane kromdai lake lariba mayam adu Sasinde yamna munna yengduna lei matam masida mamana ibungo kaidore nambu kaidorage ba asumna hangakpa aduda Sasinpande du gyan lakle mayam lakpiri dana changbiro ai wakhan ama tawrure famse mayam changsinbiro asumna Sasinpande na gyan lakpa aduda mayam adu kaisu khandana Sasinna thariba famsing aduda famlammi masida Sasinpande na mayam lakpubu kari oirabano haina hangi masida khunja ahan aduna hairi ibungo Sasinpande ga unadaba kuirena ikoi mayam sum lakpanida ado ngahan ibungo na ariba konungda but leibra leitabra yengi haidana ahing ama lekhi haina tai adubu urakpra kamdogena hangi haidana mayam honaraga laklibasini matam masida Sasinpande na yamna tapna sor sangna hondoklaga hairi chumi khura konung adu but thoi yamna su tamnei aina ahing duma konung aduda leibadu yamna wana leikhibani ai amuhana yum masida halakani haiba khalludrabani asumna Sasinpande na khunja mayamda paw tamlami masida khunja mayam aduna konung aduda kari karamna tamnai karamba but thograi haina hangi masida Sasinpande na mongonda thokliba thodok punamak amata chithadana tamki asumna Sasinpande na liriba wari singdu taro matung khunja mayamna amukhana changluranu haina hairami aduga makha tarai hojik haukhre mapan ipan khara thokpirau handaki kumsidi nungju sang naidi maram aduna sana konungda loipot kabadu handaki chahi sidi loipot khara tabinaba harunaba watanasi asumna khunja mayam aduna hairakpa aduda Sasinpande na hairi khunja punamak ai matam kharadi ai thoklak aroi ai isagi oiba thabak khara tawkhige haina hairami matam aduda khunjasingna kari thabakno aikhoisu mateng pangjage aduga wa tanabadudi yaubiyu haina hairami masida Sasinpande na
ai yaujaba ngamlaroi haina hanjin hanjin hairami khunja mayamna kari thabakno haina hangbadasu hayu yadre khunja mayam adu Sasinpande si kunung adugi but woknara male haina khanki aduga atopa wafam amana khunjagi thabak thorom singda yawning dabagini haina khanerai asumna mayamna lana longnarakpa aduda Sasinpande na hairi mayam ai hawjiksi butse amuktang laknage khali aduna butse kauthoklaga ai makhoibu amuktang aigi inai oina thamnanaba khali maram asina ai mayamga punba sangkhiroi haina hairi matam asida laiba mayamdu walauna noi aduga hairi Sasinpande nang kunung manungda changubadigi wakhan choira male nang na hariba thabak adudi kanana songam loidaba warini butsingbu nangina nai ohenba haibadudi nangna sirba phawbada oithoklaroi wafamni asumna hairaga mayamdu noi masidagi Sasinpande na hairi phare mayam pumnamak ngammi natraga ngamde haibadu ai amuktang changyeng tawjahokige mayam hanbiro haina hairi masidagi mayam adu Sasinpande se ngaure haina hairamlaga mathang mathang chatnakhre asumna khunja mayam adu mathang mathang chatnakhrabasu khunja ahan adudi chatlamde masidagi ngahak leiraga khunja ahan aduna Sasinpande da hairi Dr.Sasinpande nangna khalliba adu yagadaba amadi lei adubu masi tawhaidaba thabakni yaragadi madu nang tawganu haina hairami matam maduda Sasinpande na hairi maduda thorakpa afafata punamak aina phangani yagadaba lambi aduta takpiyu haina hairi matam asida ahan aduna Sasinpande bu ngasi ahing mokhoige yumda lau ai nangonda lairik khara pige hariba lairik adu paraga nangna pamliba thabak adu ningba thungra yengu lairik asi ngahan waida afawba maiba kayana sijinnaramba lairik ni masida natana lairik kaya ama sulai lairik sing adudi loina mangkhre adubu lairik simadi aina losellaga thamhobani lairik adu horen pirage lao haina hayamlaga ahan adu chakkhre Sasinpande ahan aduna hairamba wafamsing aduda masa adu yamna harawlami puning sulai taramde mahakna numit taba adu yamna wana ngairami asumna matamdu haukhre numidange matam jawraktuna ahing oirakle masidagi Sasinpande khunja ahan adugi mayumda laktuna ahan adubu kaurami matam aduda khunja ahan aduna masana khangna imungdagi parprap thoraki aduga Sasinpande da hairi ibungo nangna tawgadariba thabak adu araiba thabakti nate thabak adu tawdringaida amuktangdi munna khalluko matam aduda Sasinpande na hairi ai bap tajarani khura asumna Sasinpande ga ahan aduga wari sanakhi masigi matung makhoi wari sanaba loiduna Sasinpande su mayumda halakhi ahan adusu yumda changhore masigi matung Sasinpande na lairik aduda yawriba mantra mayamdu loina parami asumna Sasinpande na lairik adu numir humnida simpha puba loire matam asida Sasinpande na mana ningliba adu changjeng tawrage haina khalakle asumna Sasinpande na nongma numidang ama khungi chanjabung amada laktuna mahakna lai kauthoknaba mantra khara sonba haurai matam asida lai thoklamdaigi sabta tawba haurakle nungsit kanna kanna sitpa hui singna kappa lawba kaya tawrakhi matam aduda nongthaktagi musin muba chabul ama paitharai aduga Sasinpande gi mamang maktada amubu lai ama oina leplare masidagi amubu lai aduna Sasinpande da hairi lupa nang aibu kauriba si karigino haina hangai matam aduda Sasinpande na hairi nangondagi mateng khara loba pami aina hairakpa aning thabak khudimak nangna madu pigadabani amadi tawhangadabani masida lai aduna nangna pamliba adu ai khangle adubu nangna hariba thabak adudi yamna luba thabakni maram asina aina su nangondagi posak ama logani hariba posak asi nangna piba ngamgani harabadi nangna hek apamba khudimak ai tawge haina amuba lai aduna hairi masidagi Sasinpande na karino nangna pamlibado hairo ai piba ngamra yenge haina haire matam asida amuba lai aduna hairi nangna hinglingai gi matam asidana nangna aibu sijinnaba aduga
nangna siriba matamdana nangi thawai adu aina sijinnaba yabra karigumba nangna yai hairagadi aina piriba lairik asida ina soi tawro haina hairi matam asida khanghodana Sasinpande gi manakta anguba lai ama thoraktuna hairi Sasinpande nangna tawgadoriba thabak asi afaba thabak nate mahosagi khongjat thugaibani madu tawganu haina thinglami masida Sasinpande na hairi aigidi aina ningliba thabak asi ningba thunglaga loire aigi mangjaba tongjaba ai khangde haina khumki matam asida lai anguba aduna makha tari Sasinpande nangna apamba khudimak asigi lai asina piba ngamloi pirabasu madu punsigi nate matam khara khakini mitrangni mayani mana haiba yarunu haina hanjin hairi matam asida amuba lai aduna hairi Sasinpande nang hauji kari khali aidi nang haiba khudimak piba ngamgani adubu nangi thabakta ayetpa piriba lai anguba asinadi nangna apamba du piba ngamloi haujik nangna thajadraga nangna apamba ama hairo nangna hariba thabak adu kanana pangthokpa ngambage haibadu yengjaro masidagi Sasinpande na hairi phare adudi lai animak tabiro haujik atiyada thokliba tha asi haujik lechin nong phaina kupsin khre masi khudak asida haidok halu haina hairi masida lai anguba aduna hairi Sasinpande nangna hariba wa adudi kaisu leiba thabak nate adubu lai anguba ikhoidi adugumba prakritigi mayukta leiba thabaksing tawba yade haina hairi masidagi lai amuba aduna hairi Sasinpande hojik nangna apamba du anguba lai asina piba ngamdrabanina ai pige yengu haina hairaga atiyada lechin nong phai thangliba adu khudakta haidokre aduga taruba thajiki inglaba mangalna malem pumba ngalhalabagum pungan ngale tawriba matok aduda Sasinpande di yamna harawda loire Sasinpande na amuba lai aduda hairi ai nangna haiba loinamak jare nangna aigi ina soi tawna si haibadu tawrasi haiduna hairare masidagi lai aduna saru machet ama puthoroklaga Sasinpande da hairi se masigi saru machet asina nangi khubakta lenlu madudagi tarakpa I adu aina piriba lairik asida tahallu asumna amuba lai aduna hairiba sing adu Sasinpande na pangthoklami matam asida lai anguba adudi mana haiba yadrabanina sauduna tatkre masidagi Sasinpande na amuba lai aduda aina thabak sijinnaramdai da kaurakke ngasigidi hallo haina haibadagi hankre Sasinpande su mayumda halakle Sasinpande na mana sijinnariba but asi kari tawhansige haina khalami matam asida konung aduda lehoba butsing adu amuktang phuba pamlami matam asida Sasinpande na lai amuba adu kaurami matam asida lai amuba adu laktuna hairi kari tawre Sasinpande nangna amuhanna aibu kudak asida kaurakpabu kari thithaurage haina hangi matam asida Sasinpande na lai aduda kunung adugi wari pumba liki aduga butsing adubu phuba pami haina hairami masidagi lai aduna phare adudi butsing adu ai kaurage aduga ai nangoda piriba sai asina nangna pendri phawba phuro haina hairi Sasinpande butsing adubu phurani khalubada yamna harawrami masidagi ngahak leiraga lai aduna butsing adu puduna lagle matam asida Sasinpande na butsing adubu yamna thina phurami asumna Sasinpande na butsing adubu phubugi khonjal adu magi mamana tarakpadagi Sasinpande gi kada lakhi matam asida Sasinpande na butsing adu phubal loibadagi chatlan khiba matang thokpadagi magi mamana di butsing adu uhodre masida Sasinpande gi mamana changaktuna hojik dub lawba khonjal ama takhibadu karino haina hangai masida Sasinpande na ima aina but phubugi khonjel ni haina hari Sasinpande gi wa aduda mamadu yamna ngakhi aduga hari ibungo nang ngawrabra kainom tawre nangna handak tawre ise karino ba aduga nangna hek pare lai aduna kari lai no ba ha nang hauji kai chalui ngasai aina kasida changakpada nang laihaude kadai chaluge ba nangbo asumna mamana wahang kaya ama hangi matam masida Sasinpande na hari ima aise
lai haibadu oirabani adu oinaba laiga unarubani haina hairami matam asida Sasinpande gi mamana yare yare nang maiba ama yengthoktaba yararoi haina hairamlaga chakkhre asumna numituma haukhre mathangi nong ngalakpada Sasinpande khunja mayamgi manakta lai aduga hairi khunja punamak ngasidi mayamna nungju nungsagi waribadu wabiraganu hojikti aina nong tahaningba matamda nong tahangani hanghaningba matamda hanghangani mayamna apamadu tawgani haina laurakhi matam aduda khunja nupi amana hairi Sasinpande haiba angawa nangna haidubu karino madudi lai khaktana ngamgadabani nangumba kaisollektaba angawa amana ngamgadaba nate haina chairakhi masida Sasinpande na phare adudi hojik khudak asida nong tahalage yingu haina hairi matam asida lai amuba adu kauraga hojik khudak asida akanba nong tahallu haina hairi matam asida lai aduna khudak aduda akanba nong tahallakhi lariba khunja mayamdu pungak ngakle masidagi khunja mayamna Sasinpande nangna tawribasi yamna lale hojik aikhoi asi labuk asida phaujairibani maram asina nong hanghallu haina laurai masidagi Sasinpande na phare adudi nongsu hanghallage aduga nakhoi gi amunba phauching adusu ai yaibiramlage haina hairakle asumna Sasinpande na lai aduda hairi hojik khudak asida nong hanghallu aduga ngasai nong tarinegi saktam adu oihallu masigi matung labukta leiriba amunba phauching asi loina jaithokaga masa masagi sumangda paiduna thamhallu haina hairi matam asida lai aduna hairi Sasinpande ai nangna hariba khudimak tawgani haina hairaga mamit adu Sasinpande da munna yengai masina takpadi lai adu yamna saure takpani adubu Sasinpande di madu khanglamde asumna Sasinpande yamna lungaya laiki Sasinpande na lai aduda anga angpa wa kayani hariba Sasinpande na lai aduda haiki nongtakta pairiba lechin asi khutakta lephallu kwakna khongpagi khonjel asi sagolgi makhon oihallu masida natana chahi lisang kayagi mamangda leiramlaba Troy gi Helen wallu masida natana chahi million anigi mamangda oiramba Prithivigi chaktam adu oihallu asna chingba aruba wa kaya ama hairi adubu lai aduna loinamak pikhi uhanki asumna leirakpana Sasinpande yamna kanna naduna sigadore matam asida lai aduda Sasinpande na mana sigadabagi chahi asi kayang wali haina hangai masida lai aduna chahi di laradana hapta phadre haina hairi masida Sasinpande na khalai aina siraba matung aigi thawai asi lai asina laknagadori aina taruriba thabaksing asi kanadaba ngahaki mit nungainabani aduna kuina matam chupa ohenba yaba natte aise pangkhreda haina taksi somjarakhi matam asida Sasinpande na lai aduda hairi lai ibungo aigi sigadaba chahi adu juk nipal da sangdo u haina hairi matam asida lai aduna yamna kanna nuklaga hairi Sasinpande nang mukngakpa mise ngasi phawba thengnarakri hoi nangse yamde singi adubu taibang mina phana sinduna su laibu ngambadi oithokloi masida natana nangi sibagi matam adu laithoktuna chenba ngamloi khangu nang hauji ngawbagi matam loire nangse aigi oirabani aduna nangse aina puninga matamda puragadabani laklo chalasi nangi matam loire haina hairaga Sasinpande gi thawai adu masam paiduna soro laktuna chinglaga pukhi asumna laibu ngamba laingam oige khalluba Sasinpande matam khara nungaya leiramlaga lairi pakta lai aduna yamna thina wotpa naiba tawki wari asi matang asida loijare wari asida soikiba lankiba kya yawrabasu taibiriba singna pukchal chauna ngakpigani